Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajmain. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu ana wa a'dallahu asrar wa karamati laina wa zadanallahu bihadil ulum wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minnas sunani lan iku saking boro-boro kesunatan al mutaqaddimati kang dingini alid dukhuli saing mlebu fi sholat ing dalam sholat, kesunatan sebelum masuk ke sholat. Al adzanu utawi adzan wal iqamatu lan iqamah. Sebelum masuk sholat disunatkan untuk adzan dan iqamah. Kesunatani mongko utawi adzan dan iqamah iku sunat karone limaktubatin keduwe sholat kang den wektu-wektu. Limaktubatin dzakarin keduwe sholat kang den wektu kanggone wong lanang. Untuk orang laki-laki sebelum sholat disunatkan adzan dan iqamah. Wa in balagha lan senajan tumeka ing dzakar apa adzanu ghairi adzane liyane dzakar, maksudnya walaupun dia hidup di sekitar musola, di sekitar masjid sudah ada adzan di masjid, di musola dia melakukan sholat disunatkan adzan dan iqamah walaupun dia sudah mendengar adzan dari orang lain. Wa iqamatulan disunatake qomat li imra'atin keduwe wong wadon ora disunatake adzan, cukup disunatake iqamah saja. Wa yasulan wajib apa sami uhuma wong kang ngruku karone adzan iqamah walau talian lan senajan iki wong kang maca Al-Qur'an wa mutawaddian utawi wong kang utawa iku wong kang wudu. Bagi orang yang mendengar adzan wajib menjawabi, menirukan sama yang diucapkan seorang muadzin walaupun dia sedang baca Quran atau sedang wudu. Itu disunatkan dia untuk menjawabi bagi orang yang mendengar. Wa yuhauqilu lan maca hayya 'alas shalah hayya 'alal falah iku membaca la haula wala quwata illa billah. Wa yuhauqilu wa yusaddiqu lan benerake kono sapa sami huma in hayala lamun ngucap sapa apa muadzin hayya 'alas shalah hayya 'alal falah wa sawaba lan naswib kono sapa muadzin wa yaqulan ucap wa yaqulan donga ba'dahu ma ing dalem wa yaqulan donga sapa muadzin ba'dahu ma ing dalem sause iqamah, sause adzan dan iqamah, sause adzan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Allahumma rabba hadhihi da'watit tamah was salatil qa'imah ati Muhammadan al wasilah wal fadilah wa ashu maqamam mahmudan alladhi wa'attah. Ini ketika seorang muadzin setelah adzan berdoa, baca sholawat kepada Kanjeng Nabi dan meminta diberikan syafaat wasilah Kanjeng Muhammad, keutamaan, dan ketika nanti dibangunkan dalam keadaan terpuji. Ini sebuah doa ketika setelah adzan. 5 krono hadis rawa kang riwayatake sapa Syekhoni Imam Syekhoni idza hadarat nalikane teko apa suatu salat fal yu'adzin mongko beci adzan lakum kudu sira kabeh sapa ahadukum salah suwiti kabeh. Dari hadis Imam Syekhoni, ketika datang waktu sholat maka disunatkan satu di antara kamu untuk adzan. Ini hadisnya. Wa Ibnu Najjar lan ngetokake hadis wa Imam Ibnu Najjar an Abi Hurairah saya Abi Hurairah salasun utawi 3 perkara lau ya'lamu lamun ngerti sapa nasu menungso ma ing perkara fihinna kang ing dalem jerone salasun ma'akhadna mongko ora den alap temen kono apa salas illa bisa matin kejaba kelawan den undi karson korona lobo
alama ing atase perkara fikat itu ing dalam salas minal khairi nyatane saing kebagusan wal barokati lan barokah. Ada 3 perkara jikalau seandainya ada 3 perkara jikalau seandainya orang itu tahu fadilah dan keutamaannya barokahnya, pasti orang itu akan berebut sehingga diundi supaya semuanya mendapatkan pahalanya 3 perkara ini. Kalau tahu apa itu 3 perkara, at-ta'dzinu bis shalah. Yang pertama adzan ketika mau sholat, ini berebut karena pahalanya 1 kali adzan sawaba alfi nabiyyin, pahalanya seperti 1000 nabi. 1000 nabi siji wae swarga kok 1000 nabi, masya Allah. Mula keroyokan daripada tukaran goro-goro keroyokan ganjaran diundi kena-kena itu 1 adzan. Yang kedua wa tahjiru bil jamaati, agi-agi jamaah, cepat-cepat mencari fadilah jamaah. Seandainya orang tahu fadilahnya jamaah, masjid ora kamot, musala untel-untelan, mula diundi kowe dene iki kowe sing jamaah. Saking fadilahnya gede kalau dia tahu. Sekarang lah yang aneh itu dia tahu fadilah jamaah tapi megah. Jamaah subuh no, 1 baris, ya Allah. Seandainya dia tahu fadilah barokahnya, kebaikannya jamaah. Yang ketiga wassolatu fi awalis sufufi, sholat di barisan pertama. Nah ini loh keroyokan nih, perlu-perluan daripada tukaran keperlu-perluan. Yang barisan depan diundi saja. Saking kebaikannya, saking barokahnya, barisan terdepan nomor 1 cepat untuk ikut jamaah adzan. Itu 3 amalan kalau orang itu kebaikan dan barokahnya pasti akan berburu pahala ganjaran sehingga lebih baik diundi. Wa ibnu abi syaibah lan ngetokake hadis ibnu syaibah wal baik lan bayaki an Salman al-Farisi saking sahabat Salman al-Farisi mauqufan halur hadis mauquf kala ngendika sapa Salman idza kana nalikane ana sapa ar-rajul wong lanang fi ardi ing dalam bumi fa aqama lan jumeneng iku sapa ar-rajul as-salat ing salat salat mongko salat khalfa ing dalam burine musolli malakani malaikat loro fa idza adzan mongko adzan sapa ar-rajul wa aqama lan juli sapa ar-rajul salat mongko salat khalfa ing dalam burine ar-rajul minal malaikati saking boro-boro malaikat malayaro apa perkara layar kang ora ningali apa tarfahu peningal lorone musa ar-rajul yarkauna hale ruku sama malaikat biruku kelawan bareng rukuke ar-rajul wa yasjuduna sajada yasjuduna padha sujud kono sapa malaikat bisujudi bareng kelawan sujude ar-rajul wa yu'minuna lan padha ndonga padha muni amin sapa malaikat ala du'aihi ing atase doae ar-rajul. Ketika seseorang di bumi ini ada orang yang mau melakukan sholat, maka di belakangnya ada 2 malaikat ikut jamaah padanya. Tetapi ketika dia mau sholat adzan lebih dahulu, itu akan di belakangnya ikut sholat banyak malaikat. Kita mata tidak akan bisa memandang, tidak akan bisa tahu mana malaikat. Dia malaikat itu pada ikut rukuk ketika orang itu rukuk, ikut pada sujud ketika orang itu sujud, menjadi makmumnya. Ketika berdoa malaikat pada amin istajib itu maksiat yang datang setan karena tidak ada malaikat, tidak ada yang menjaga. Itu datanglah setan. 4 tempat yang menjadi datang malaikat menjadikan setan tidak akan datang. Masjid, tempat sujud, musola, tempat sholat, ini adalah tempatnya malaikat.
Ndak berani wong mlebu masjid setan ora bakal wani ndulit. Yang kedua, baca Quran. Ketika kita membaca Al-Quran, ketika kita menghafal Al-Quran, deres Quran, ini akan ada setan yang datang adalah malaikat membawa keberkahan ketika kita membaca Al-Quran. Yang ketiga, ketika zikir, kita zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wong angger zikir setan ora bakal wani mampir. Ini banyaklah berzikir, banyak bersolawat, banyak tasbih, banyak dan lain sebagainya. Itu menjadi kekuatan. Dengan sambil bekerja kita baca solawat, kita bergerak apapun, kita banyak berzikir mengingat kita penuh salah dan dosa, amal apa yang kita bawa, sholat kurang, garang kodang. Maka ketika disindir para malaikat, ala man taraka faraidallah faqad kharaja min rahmatihi. Ingat hai manusia, barang siapa berani meninggalkan kewajiban, kefarduan, perintah pangeran, perintahipun Allah, berarti ini orang sungguh telah keluar dari rahmat-rahmat Allah. Kalau kita tidak mau melakukan kewajiban kita, kefarduan kita, amal-amalan yang diperintah, ketakwaan kita semakin bersurut, semakin berkurang, itu rahmat semakin menjauh. Dia berani tidak menerima rahmat Allah ketika kita sudah berani meninggalkan kewajiban. Inilah sindiran para malaikat. Maka walau seberapa setiap hari harus ada tulisan kebaikan untuk kita. Hasibu qabla an tuhasabu. Mari kita menghitung, kita mengisap amal apa sing wis tak lakoni, amal baik apa yang kita lakukan pada hari ini. Sebelum kita besok dihisab, dihitung amal-amalan kita ketika hidup di dunia. Kalau sudah di akhirat, Masya Allah, kenapa aku dulu? Maka malaikat itu akan datang di kubur-kubur orang mukmin. Ya ahlal maqabir bimadza taghtabituna wa ala madza tandimuna. Ya ahlal kubur, apa yang kau kehendaki, apa yang kau kepingini, apa yang kau sesali. Yang ku sesali nadamatuna ala mafata min a'marina. Yang ku sesali karena umurku, aku diberikan umur panjang tapi tidak melakukan sholat sembahyang. Karena ribuan alasan saya tidak melakukan sholat sembahyang kewajiban. Umur saya panjang, umurku dawa, tapi aku bendino nglakoni dosa. Zakat ora ngetokno, poso Ramadan aku ya ora poso. Zakat aku eman-eman, syahadat pelan-pelan mulai minggat, tidak taat selalu maksiat. Aku tidak mau lakukan haji, aku punya rizki tapi tidak mau haji. Sodakoh aku tidak mau mengeluarkan, zakat tidak saya keluarkan. Sesal sekali ternyata kubur seperti ini. Malaikat tolong aku kembalikan lagi. Oh, tidak bisa. Lah kamu yang ingin apa sekarang? Saya itu ketika melihat wa taghtabitu bil jamaat, saya melihat orang sholat berjamaah, saya melihat orang liqiraatihim bil Quran, membaca Al-Quran. Saya ketika melihat litudzakirim bil ilmi, ketika aku melihat orang pada mencari ilmu di majelis ilmu, wasulatihim ala nabi, baca solawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku sudah tidak bisa ikut. Aku melihat orang bersolawat, membaca Quran, mempelajari ilmu pengetahuan.
Aku sudah tidak bisa mengikutinya. Kenapa dulu aku tidak datang di majelis taklim, aku tidak mondok, tidak ngaji? Kenapa aku tidak melihat streaming live, aku tidak mau ikut ngaji ilmu-ilmu agama, ilmu fikih? Kenapa aku tidak mau baca sholawat tiap hari, kurang sholawatku? Kenapa aku tidak bersolawat? Ternyata seperti ini alam kubur, nyata dan jelas yang disampaikan semua oleh para ustadz, para kiai. Sekarang aku sudah mengalami malaikat, menyesal umur saya, kepinginan sudah tidak bisa. Ini orang-orang yang pada di alam kubur. Maka kita kesempatan yang diberikan umur panjang. Perbaiki sholat, lakukan sunat-sunat, fardu-fardu dijaga, syarat-syaratnya dilakukan sebelum sholat. Kita lakukan segalanya apa yang disampaikan para guru, para ustadz. Sekarang banyak media sosial yang ulama, kiai, ustadz menyampaikan. Kadang kita hanya membaca, melihat, membuka YouTube yang tidak ada guna, hanya hiburan tetapi berkesinambungan, tapi kebaikan kau abaikan. Yang ada urusan agama terlupa. Yang memahami untuk kita mendekat kepada Allah. Sholat ini Masya Allah banyak sekali hadis, banyak sekali kalam-kalam asar dari para sahabat, dawuh-dawuh juga dari Al-Quran, dari para ulama, banyak menyampaikan. Mari kesempatan gunakan. Tetapi bagi orang yang belum memahami dalamnya ilmu, Masya Allah, senang hura-hura, senang HP-HP-nan, waktu tidak akan terulang. Yang lalu sudah kelewat, hilang, tidak bisa akan terulang. Saat ini, hari ini hanya punya jenengan, saat ini milik kita. Untuk apa? Masa depan kita belum tahu, umur panjang yang didoa semoga sehat umur panjang, tetapi tidak bisa besok ya Allah. Setan pandainya menggoda, lembutnya tidak akan kelihatan kasat mata, tapi menggoda dan menggoda. Waktunya hanya Facebook, YouTube, WA, habis. Masya Allah. Kalau nanti jenengan itu tua, tahu kenapa dulu aku tidak sungguh-sungguh dalam belajar. Ternyata yang sudah alim, sudah pandai saja, Masya Allah, semakin ngaji semakin goblok, ternyata semakin ngaji semakin tidak ngerti. Maksudnya ternyata masih banyak kitab, banyak ilmu yang belum kita baca, belum kita pelajari, belum kita ketahui. Kita hanya seberapa yang kita tahu. Masya Allah, ternyata begitu banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika azan datang malaikat. Ketika sholat banyaknya malaikat ikut di belakang kita jamaah. Wa Ahmad dan mengeluarkan hadis sahih Ahmad wa Muslim, idza sami'tum nalikane krungu sira kabeh al muadzina ing wong kang adzan, faqulu mongko ngucapaken sira kabeh mislama ing badaning perkara ya kul kang ngucap sapa muadzin, summa sallu nuli maca salat sapa sira alaihi ing atas ingsun Kanjeng Nabi, fa inna mau temen satune sallu alaiya iku man utawi sapane wong iku sholat kang sholat kuno soman ala yang atas ingsun sholatan kelawan satu kali sholatan sholat mongko macake sholawat sallallahu Gusti Allah alaihi atas iman biya kelawan sholatan asron kelawan 10 soma salu nuli jalu sapa sira kabeh Allah Gusti Allah li krana ingsun al wasilata ing dadi wasilah
fa inna teman maksudnya wasilah iku mangzilatan panggonan bil jannati dalam swarga. Barang siapa mendengar muadzin adzan, maka jawabilah sama seperti yang diucapkan oleh muadzin, kemudian bacalah sholawat kepadaku. Barang siapa membaca sholawat kepadaku kanjeng Nabi Muhammad, 1 kali sholat Allah akan menggantikan sholawat 10 kali sholawatan. Dan mintalah wasilah sholawat kepadaku, mintalah wasilah, karena wasilah adalah tempat untuk nanti besok di jannah. Maka layam bagi latam bagi rasa yukjo apa mangzilah illa li abdin kejaba iku ketika kawula min ibadillah saing kawulanipun Allah. Dan tolong mintakan kepada Allah mangzilah, tempat syafaah kepada hambanya, yaitu aku Muhammad sebagai hamba Allah. Nanti ketika aku sudah mendapatkan mangzilah, aku akan mencarimu, aku akan mencari kamu. Wa arjuna ngarep sapa ingsun an aku nang zenton sapa ingsun ana ya ingsun iku huwa iya abad. Aku kalau dikatakan hamba Allah yang mendapatkan tempat posisi, nanti aku akan mencari engkau umat-umatku, tolong mintalah kepada Allah supaya aku menjadi wasilah, tempat mangzilah. Mangzilah itu tempat makomuh mahmudah, tempat yang terpuji. Kalau aku nanti di posisi hamba Allah yang dicinta, mempunyai derajat pangkat, pasti aku akan ingat kepadamu hai umat faman moko utawi samane wong iku saala min nyuwun kun soman li krana ingsun al wasilah ing wasilah halat mongko netepi ali ngatasi man apa sawatu syafaat, nanti akan ku beri syafaat, akan ku cari engkau hai umat, kau akan berposisi, akan pasti mendapatkan kartu kode syafaat. Warwiran dan riwayatake man takalama ba'dal adzan khifa alaihi, man utai samane wong iku takalama maca soman fi waqtil adzani, man utai samane wong iku takalama omong-omongan soman fi waqtil adzani ing dalam waktune adzan khifa mongko den wedeni ali ngatasi man apa zawalul imani, hilang iman. Barang siapa mendengar adzan dia tetap omongan bincang-bincang, dikhawatirkan dia akan kehilangan iman. Iman bisa hilang bagi seseorang mendengar adzan malah dia bincang omong-omongan. Wertidau lan selindangan, wa ta'mimu lan serbanan. Selanjutnya kesunatan sholat. Sholat sunat abad adalah irtidak nganggu selindangan, wa ta'mimulan serbanan, wastiyakulan siwakan indal qiyam indal nalikan yang coba ini ila sholat marang sholat. Selanjutnya kesunatan lagi, ini sudah berbeda pembahasan. Sunat-sunat sholat abad selanjutnya adalah pakai ridak menyelendangkan, memberikan serbanan diselendangno, atau serban diudeng-udengno. Serbananku takmim itu serban yang diudeng-udengake, irtidak itu serban selendang yang disampirkan. Itu kesunatan. Serbanan ojo isin, iki sunah Kanjeng Nabi kok. Udeng-udeng ndak apa-apa. Rasa malu wastiakulan sikatan iku gen ora bathek mesake kancane assalamualaikum sut niku ambune. Ini yang harus dipahami. Indal qiyamis ila sholat. 5 krono hadis rawakan riwayatake sapa Syekhani la yusallina ojo padha salat temen sapa ahadukum salah sira kabeh fi saubing dalam pakaian al-wahid kang siji laisa kang ora ana iku ala ati iki ing atase pundake ahad min saing saub apa saun suwi-wiji. Jangan kamu sholat hanya pakai pakaian satu yang kau pakai tanpa ada selendang, tanpa ada selawar-selawar serban. Iman
maka harus serbanan, udeng-udengan, wah malah mantep. Sholat serbanan kabeh. Mungkin nek kowe ngerti fadilahe, wah wis jangan sekali-sekali kamu sholat hanya satu pakaian tanpa ada di pundaknya apapun, pakaian apapun sama sekali. Wa Ibnu Asakir, sholatu tatawu'in utawi sholat sunat wa faridote au faridotin utawa sholat fardu bi imamatin kelawan nganggo serban iku tak dilumbandingi kono apa sholat khamsa wa isrina 5 dan 25 apa nih sholatan sholate bila imamatin kelawan tanpa serbanan. Sholat satu rakaat yang entah itu fardu atau sunat, sholat fardu satu rakaat serbanan lebih utama 25 rakaat sholat fardu tanpa serban. Sholat sunat begitu juga, sholat sunat pakai serban itu lebih utama daripada 25 sholat sunat yang tanpa serban. Mulai sesuk sholat serbanan ora usah isin. Jumuatan kalungan serban diudengake sing kuandel. Sirahe diudengake kaya roda Vespa ngono walah abote ra karwang. Lagi udeng-udengan nek gedene ra karwang. Mlaku nek mengarep memberi kabotan. Ya mlaku lek ora mengarep memburi, ya mesti mengarep ya memburi. Iki lho. Ini wa jum'atun lan utai salat jum'atan. Jum'atan bi imamatin kelawan imamah jum'atan bi imamatin kelawan nganggo serban iku tak dilu banding apa Jumat sabaina ing 70 apane Jumatan bila imamatin kelawan tanpa serbanan. Lho ngono iki. Jumatan satu kali pakai serban lebih utama 70 kali Jumatan tanpa serban. Oh berarti di waktu sholat Jumat lebih sunat untuk serbanan, udeng-udengan imamah, pakai imamah. Wasaikoni lan mengeluarkan hadis wasallam masakin laula an asuko dipare lamun ora jentoh beratake sapa ingsun ala ummati ngatas umat ingsun la amartu mongko yektene perintah sapa ingsun hukum ing ummati bisiwak lan sikatan inda kuli salatin ing dalem nalikane saben-saben salat jikalau seandainya aku tidak memberatkan umatku pasti aku akan memerintahkan selalu siwakan, selalu sikatan sebelum sholat. Karena saking sunatnya, saking menjaga bau mulut untuk teman-teman di samping kita, sikatan saya perdukan kalau seandainya aku tidak memberatkan. Ya wis sunatlah sunat. Tapi nanti umat-umat saya yang memperhatikan sunnah saya, dia pasti akan melakukannya. Sebelum sholat sikatan wabnu Zanjawiyah wa sahaha Al-Hakim as-sholatu tawi sholat bisiwaki kelawan sikatan iku abdul luwe utama min sab'ina saing 70 apane sholatan sholate biwiri siwaki kelawan tanpa sikatan. Satu kali sholat dengan sikatan itu lebih utama daripada 70 sholat yang tanpa sikat, tanpa siwak. Imam Nawawi fi Majmu' wa qala antu Imam Nawawi fil Majmu' yusanu den sunatake apa ayat ala yen to dadake so musolli fi ahtiki ing dalem pundhake musolli sauban ing pakaian fa lam yajid mongko lamun ora nemu so musolli hu ing saub ja'ala mongko dadi sapa musolli hablan ing tali kabel wis tampar sampirke ora apa-apa sange-sange selendang ora ono anduk becak ora duwe wis ora ketak kaya wong becak anduke sampirke ora serban ya andukan. Kalau ndak punya anduk, ndak punya kain, ndak punya kain-kain itu tuku kain warna hijau wabe terus ketoki seragam Jumatan seragamnya hijau wabe selendange lalu ini
tuku rombongan sesuk Jumat iki ijo, sesuk ireng, sesuk kuning, sesuk abang. Wah, iki serbane serbanan. Itu penting. Hanya disampaikan saja itu sudah beda, karena mengajak hati ketika berserban itu semakin fokus, konsentrasi. Mosok wong serbangan gila-gila kita guyonan di masjid kentil. Wong serbanan itu berarti dia akan anggun, akan ketok koyok kiai-kiai ngono kae. Koyok santri itu santuy ngono kae. Malam. Nah, serbanan kok iso dipecut kancane wantem wis sabu. Serban ora digawe salat tapi gawe dolanan iki beda lagi. Itu untuk menjaga hati. Serban itu untuk mendekat, semakin tawadhu, berakhlak. Orang berserban itu beda. Serbanan mangkate kene ning mburi la opo? Serbanan ya mangkate dhisik, lingke ning ngarep ndingkur ora usah ngerti. Wong serbanan kok iso dolanan go watu muncul-muncul take ngerti kono lah opo? Itu ya ndak ada guna. Jadi itu untuk menjaga, untuk membantu hati kita semakin fokus, semakin tawadhu gitu loh. Kalau ndak ada pakaian kabel, tali, tampar, tambang, rapiah sampai ke saking kene ra duwe ali ngatasi ati iki ngatasi gulu hatta layak sehingga ora sepi iso musoli minas ing suwi-wiji blas kene ora ono sepine blas no pundak ora ono apa-apane blas. Ini saking Kanjeng Nabi itu Masya Allah wong kok ora mano serbanano yo mboten gadah serban kok yo apa-apa kono tape-tape makmu samperke mboten gadah niku yo ora ono ya apa-apa kaosmu samperno mboten gadah ya tampar-tampar tambang mboten enten rapiah wis jajal iku saking wayu kraladen makruhake apa tarkundalika ninggal tali serban koyo ngono mau kakak spiro si koyo dene buka sirah salat gundulan. Nah iki meneh makruh iku salat kok gundulan. Ini yang perlu dipahami, perlu diindahkan. Ketika ngaji ini dipahami. Oh ya wis, kalau gitu pokoknya saya akan menyampaikan ojo wedi, ojo isin, ojo ewa santri iki latihan dadi kiai persiapan. Nek nyantri ora pede dadi kiai ora pede. Jika ono serban ping pirang-pirang ya ora pede, ora ngerti hukumnya. Kadang-kadang ndak roh ngajine. Aku menjaga hati ben ora sombong, ben ora kemaki, ben ora sok kemaki kiai. Oh, dia meninggalkan sunat Nabi. Jika serban ora gelem nganggo. Jika picis kupluk putih ora gelem nganggo. Kiai apa ora roh sunate. Aku menjaga hati, aku ora putih isin koyo kaji-kaji dhewe. Wong sing ora kaji pengen kaji kok. Kayak serban, wong sing ora duwe ora dikeki wedok tuku serban kok ora sunat kok. Serbanan ndak mau. Angenane ben tawadhu, angenane wah dimarahi Kanjeng Nabi ndak suka orang seperti ini. Pamer polosan, salat polosan. Rumangsa alah. Engko nek ana wong serbanan, kemaki serbanan. Ini orang-orang seperti ini yang merepotkan. Mulai dari kiai iki ngaji, mulai dari santri kudu mulai pede dari masa kecil pede. Serbanan juwo santai. Mulai kiai sing ora serbanan sahabat ke goblok kowe. Ngono ora wis. Kiai kok kon serbanan mau. Kiai ora roh sunate kan koyo ngene Imam Nawawi kitab Majmu itu jelas sahih hadisnya. Makruh tanpa serban, makruh tanpa udeng-udengan, apalagi tanpa picisan, tanpa kuplukan gundul ndoletak, gundule botak. Ora seorang kuplukan, santri ojo ngantek ora kuplukan harus pede habis numpak bis picisan. Ora bakalan pede wong kuwi nek metu njaba picis copot lah ya Allah santri capopo. Saat ini tuh harus wong yang bahagia itu yang dibikin aneh. Dunia ini semakin aneh. Wong ngaji aneh, maca Quran aneh, mondok aneh.
sarungan aneh. Oh, sing aneh itu yang berbahagia. Jangan malu. Neng mall sarungan. Angen-angen nek sarungan rasa bayar. Wah, kere kayak sarungan lah. Sarungan nyantai. Rasamu pede. Aja ndelok sarunge, penting rak jerone. Bayar apa iso? Tiwas kowe tak kowe tega ya jebul mlebu mall mung mlebu tok. Mlebu rono munggah rono medun rono ora tuku apa-apa ora didit. Gayane sepatune licin. Kathoke jin. Ya Allah, klambine iblis. Lah piye wong kathoke jin kok piye jajal. Ngono niku paling tuku ya es krim tok ya jajal. Gayane mau santri pede percaya diri ku penting. Wong kumpulan isin, sarungan isin, serbanan isin. Identitas santri yang bikin aneh dunia ini. Barang yang aneh enggak masalah. Ning Hongkong, Taiwan sarungan, iki wong opo? Delok niki cah nyentrik ngene iki. Jadi nyantai. Jadi ini yang perlu dipahami bahwa imamah pakai udeng di kepala, rida serban disampirkan di pundak. Ini adalah sunnah. Bukan hanya sunnah, fadilah satu Jumatan. Lebih utama 70 kali Jumatan yang tanpa rida. Kiai ora serbanan menang karo ora kiai serbanan. Penting itu ilmu diamalkan. Apa guna banyak ilmu tanpa diamalkan? Ini yang harus dipahami. Semoga kita semua bisa melakukan sunnah-sunnah Nabi sehingga nanti akan dicari oleh Kanjeng Nabi, disyafaati. Amin Allahumma. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma bi ilmillah lisanatan daimatan bidawami mulki sholatan daimatan bidawami mulki Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.